Wondisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, wondisamala, wasunga moyo, wasunga moyo, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, wasunga moyo, wandisamala, wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, wandisamala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, zozizwa, zozizwa za Mulungu. Believer, dzulo timaona mitundu ya nyale pano, timaona zowunikira pano. Kodi ndinu mtundu wanji wa nyale? Mwana Mulungu, ndinu mtundu wanji wa nyale? Ndinu mtundu wanji wa moto? Ndinu mtundu uriwo? Ena dzadza mchalichi makoloboli, sachedwa kuthima koloboli, ayimba kwaya koma koloboli, sachedwa kuzima koloboli, ali pa udindo koloboli, sachedwa kuzima koloboli, amangoyaka nyumba mokha, nyumba mokha, sangabwere panja, sizimatheka, akangobwera panja pomwepo phi mdima koloboli. Mwana sadwale, amangofuna kupemphera kudusa moyera mokhamokha koloboli. Banja lisagwedere kalekale, asakakale buluzi kusakasaka mitima ya galu kuti adyese mamuna koloboli. Koloboli, thupi lisarenthe koloboli. Koloboli, asakumane mmavuto, ndalama isamusowe, pompo pompo ambavula koloboli. Koloboli amazunza kwambiri ndipo amachitisa manyazi, amachitisa manyazi. Koloboli amachitisa manyazi anzake oyenda nawo. Koloboli, koloboli sachedwa kuzima, sachedwa, mangozindikira chindima phi, chavuta ncha mphepo yaomba. Believer, ndikulimbikitse, sitingapemphere opanda mphepo. Kudziko kuno mphepo singalephere kuomba, mayesero sangasowe, zopweteka sizingasowe. Mukawerenga Baibulo yanu, ma believer onse m'Baibulo adadusamo nyengo. Ena amafuna kupemphera kuti asakumane nzopweteka, ndiye kuti sudayambe. Ukangoyamba kupemphera, ukangotembenuka mtima, pompo nkhondo zimadzuka. Ambiri lero amangofuna kuti adzingodusa muliyoliyo, ambiri lero amangofuna asakumane mmavuto. Ndimafuna ndinene ku dziko langa, believer, ukatembenuka mtima wasenza mtanda. Mtanda si buledi, mtanda ni masauso, mtanda si mkaka, umakumana nazo. Ambiri safuna mavuto, safuna. Mwana Mulungu, usakhale ngati koloboli, usakhale ngati nyale yachitini, usakhale ngati koloboli kungoyaka nyumba mokha. Chikhristu chanji cha Sande, chikhristu chooneka Saturday, ikafika tsiku lopempherayo onekadi kuti zedi mayi wa chigwirizano. Koma masiku enawa, masiku enawa sizimadziwikanso kuti ndi mayi wa chigwirizano waye. Koloboli, koloboli, kupemphera, kupemphera kwambiri koma sapezane ndi vuto. Chisabwere chopweteka, pomwepo amathima thi. Ndi amayi amfano angati athima, ndi azitumiki angati athima, ndi azilaliki angati akumana ni mphepo pano. Pano mdima uli bi, kuli mdima ku dziko langa. Koloboli wazima, aja nkasala kudya chifukwa chakuti zili bwino, lero akumana ndi mayesero. Koloboli azima, mdima uli pi, anthu auponda zosaponda, mdima uli pi. Koloboli amazunza, koloboli, koloboli amachitisa manyazi, koloboli, koloboli. Timavuto ling'onong'ono, ndisiya ine, ndisiya, ndisiya, ndikuchoka mpingo, angandinene. Umafuna kuti musanenedwe? Inu ndinu ndani kuti asakuneneni? Iniyo ndinu ndani? Eh? Andichoka, ndiyachokera mpingo wawo. Koloboli, Magulupu angati mapanga left? Andikuchoka gulupu imene, andikuchoka gulupu imene. Koloboli sachedwa. Kankhani kang'onong'ono, left, achoka group. Kankhani kang'onong'ono, left, achoka ku executive. Koloboli adzadza makoloboli, sachedwa kudzisiya, sachedwa kudzileka, sachedwa kunyanyala, sachedwa kupya mtima. Koloboli, koloboli. Ndiangati ndikulankhula nawo? Koloboli, koloboli. Mukampeza kuimba kwaya, mudabwatu timau tanthetemya mene tikuti koloboli amaimba kwambiri, koma sakumane ndi vuto. Khristu wa mtundu wa nyale yachikoloboli akhoza kuvina kwambiri, akhoza kujijirika kwambiri, koma ngakukumana ndi vuto amadzileka pompo. Kuimba ngati apime, kudabwa kuti, "Ah, kodi ndi ngelo?" Timawu tamia, haleluya, timawu tanthetemya, aliyense nkumadalisika. Akangogwira worship, akamakhala worship leader demeneyo, akhoza lalikira, akhoza tsogolera mapemphero, anthu nkumati tadalitsika. Koma mphepo ikaomba, koloboli uyu. Ndikulankhula ndi angati mukutivomereza? Busa, nzonadi, kwathu dzilipo mzimayi wina uchichitika kwambiri, koma mphepo ikaomba manguti mati mdima. Koloboli kuzunza kwambiri, makoloboli kuzunza. Haleluya. Koloboli akakhumudwa kuti ayambenso pemphera, iyayi, agama tiyeni, zilekeni, iyayini. Haleluya. Ena ndi tochi. Tochi amanena zina, amachita zina, kumangowala kutsogolo, kumangothobwa nzake maso. Tochi, tochi akhoza kunena pa nkumayipisa za kwasinyanga, akwasinyanga, koma iye mchuno mwachemo muli chitumwa chachikulu kwambiri, chili mchunomo, koma zimene akunenazo, akunena kuti kwasing'anga sikwabwino. Tochi amanena zina, amachita zina. Vadzadza mchalichi zimatochi. Amalalikira zachikondi, sayenda mchikondi. Eh? Amachita zina, amanena zina. Kuwunikira kowala kwambiri kutsogolo, koma amene agwirayo ali kundima, amakhala kundima. Tondoviro sungamdziwe, sungamzindikire, ali kundima. Tondoviro akhoza lalika, akhoza kuyimba, koma ali kundimaku, amachita vyochimo. Akakhala mchalichi, anthu kumangoona kuwala, koma iyeyo sali mkuwalako, ali kundima. Matochi adzadza mchalichi, matochi adzadza mchalichi. Ana akubadwa opanda bambo awo, matochi adzadza mchalichi. Anthu ali ndi amuna, kulanda amuna eni, matochi adzadza mchalichi. Amanena zokhulupirika kwa mkazi mmodzi, koma iye yali m'mitala. Matochi adzadza mchalichi. Pilifa mchalichi mwavuta kwambiri, mwadzadza matochi. Kuli kuthobwana, kuli kuthobwana. Ena olephera penya, anzawo athobwa m'maso. Tochi, tochi makuthobwa m'maso, tochi mathobwa m'maso, tochi mapusisa kwambiri. Ukhoza uponda pansi, ukhoza uponda dzenje chifukwa chakuti wina akukuthobwa m'maso. Matochi ali pwirikiri. Ambuye atithandize. Ndeli naonanso moto wa mautsi kuyaka 2 minutes, mudzi wonse ukuita kuona moto ndi patali uwo. Moto wayaka, ukupita 2 minutes, kudusa 2 minutes zi. Haleluya. Enawa, enawa ndi moto wa mabango, wa mapesi. Kuzunza, moto wa phesi kuzunza. Mkhristu amene ali ngati moto wa bango, amene mudaphikirapo bango, mundivomereza, sungachoke. Kuti ndikupita kayima kaye paja, ndikubwera, mudzapeza moto uja wazimiratu. Amene mumakonda kulima mmakungu, mmadimba, mundivomereza. Bango, bango, ukhale pompo. Kauphika nsima, kauphika nyemba, ukhale pompo. Ukangochokapo 5 minutes, udzapeza nsima yako siipyanso. Uzikhala pompo pepesera, uzikhala pompo songozera, uzikhala pompo kukupizira kuti chakudya ukuphikacho chipye, ndiye ukuphikazo zipye. Ukangochokapo, moto wa mapesi wa bango mazima pompo. Achuluka Khristu ambiri a mtundu wa mabango, a mtundu wa mpesi. Uzikhala pompo. Wina ukangotalikana naye, sakhalaso pemphera. Mudziwa kuli anthu ena okha sangasale kudya, amve pagulu akusala kudya, akafa kumpingo akusala kudya. Moto wa mapesi, moto wa bango, kuzunza kwambiri, kuzunza kwambiri. Wina sangapite yekha kuchalichi, kuita udando: "Tiyeni amwali, tiyeni, tiyeni lero tikapemphere." "Ah, koma lero, koma lero ndikumva ulesi kwambiri, koma lero thupi yangayi, ah, ah, koma lero." Wikire ndi choncho, iye ndi choncho. Bango imazunza kwambiri. Kukachitika msonkhano, kuti apite ku msonkhano ntchito, bango, moto wa mabango umazunza kwambiri, kuti kusangapange zinthu ekha, pasoeka wina ongwira mmanja, wachita chonkupizira, wachita kunsongozera kuti ayakebe, kuti ayakebe. Wina akasowa, bango simayaka, imazima. Ndikunena ndi abambo ambiri alipo abelero ngati believer chifukwa cha ena. Ena wakangochoka, amathapompo, amathapompo, amathapompo. Ambuye alemekezeke kwambiri. Ena muli pano ndinu makhukhe amene mumaphika poyuza mabango. Huh? Musatope nawo amayi aja. Mukangotopa nawo, ndikukuzani inuyo, muli ngati khukhi wophika nyemba. Mukangotopa nawo, nyemba zanu zifuwa, zimenezo zipyanso kuteko amene jamumuluza. Wina kupemphera chifukwa cha inuyo. Ndikulimbikitseni, pitirizanibeni kumgwira pa mkono, pitirizanibeni kumusongozera, kumusongozera, kumusongozera mpaka na chapa mtima pa Mulungu chitachitika. Ndinako kutsimikizika mtima, ndikulankhula kwa wina wake chomveka kwambiri. Intercessor wina uja payekha sangabwere phi, amasweka wina achite kumkupizira ngati moto wa mabango kapena kuti wa mapesi, kusongozera, kusongozera basi. Amango yakabe, amango yakabe. Ankapemphera aphiri alipo, aphiri atangopita kagwira ntchito ku tauni, mayi uja adasiya pemphera. Ankapemphera anabanda jali mmudzi muno, nabanda adapita kunja, mayi adasiya pemphera. Pano ndi hule. Why? Mapesi akasowekapo, kukhiyo moto suyaka. Ampira adazisiya, amene ankasongozera kuti ayake adachoka, adachoka. Mundivomereza kuti abusa mukulankhula ndi kuno. Ena ndi akazanu, ena ndi amunanu, ena ndi ana anu, ena ndi ankolo wanu. Lezonadi ankolo aja nkapemphera chifukwa cha brother wakuti wakuti. Brother waja atangopita ku sekondari, ankolo aja pano akuledzera kopsa, sakupitanso kuchalichi. Mapesi amazunza, mapesi amazunza. Utsi umangotuluka phwaphwaphwaphwa, kufirisa maso. Mapesi opemphera amazunza kwambiri. Mapesi, ma believer, mtundu wa mapesi umapasa ntchito kwambiri. Amakufirisa maso ndi utsi, sangachite yekha zinthu, amasweka kuuzidwa. Mabango amazunza ma believer, mitundu ya mabango imazunza. Ukhale pompo, chioneka Chikhristu. Akangotalikira abusa, sapita kuchalichi. Akangosiyana ndi abusa, Chikhristu chathomangogonedwa, kumangotenga zimimba. Kuzunza kwambiri mabango, mabango kuzunza kwambiri. Kuyaka kwanji kwa ubango-bangoko? Kuyaka kwanji kuyendera, kuyendera ma minutes? Kaola kena kaja kuoneka ngati akulankhula za Mulungu, kaola kena kakulankhula za ufiti zenizeni, kaola kena kakulankhula za Mulungu, kaola kena kakahule kenekene, kaola kena kakulankhula za kumwamba, kaola kena kakakuoneka kuti kasing'anga kenekene. Mabango, mapesi, kuzunza kwambiri, kuzunza ndi utsi, kuzunza kwambiri, kupereka busy kwambiri. Ndinu mtundu wanji wa wazounikira? Ndinu maudzu, ndinu mabango kapena mapesi? Ndinu koloboli, ndinu tochi kapena Ndimati limbikitseni, khalani nyale ya galasi. Olo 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 mphemvu zibwere, yakani beni, sadzazimisa. Khalani chikuni chosunga moto, anthu azidzapala pa inu. Chikuni, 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 moto wake umachezera, moto wake umachezera ngakhale masiku 5, moto wake umachezera. Zikuni zosunga moto. Adambapemphera 1970 mpaka napanobe ndi believer, alibe mbiri zoyipa, alibe sophada, amalemekeza banja lake, amankonda mkazi wake, amankonda mamuna wake, sachoka nyumba. Chikuni amwene, kutumikira, kupembedzera, chi intercessor chopsa kwambiri. Chikuni, nyengo zikulimba ka, nyengo zili bwanji ka, mphepo ikuomba ka, kuli showers, chikuni chimasungabe moto. Nyale ya galasi mayakabe, kaya anthu akumusinjirira, kaya akumuseka, kaya akumutukwana, amayima benji. Nyale ya galasi, believer. Ndikunena ndi angati amene ali chikuni? Anthu amaphunzira pa inu chiyanjano cha mbanja, chikuni chosunga moto. Akamati awangolimba mtima, anthu amayang'anira pa inu chikuni cholimba moto. Akamati ma intercessor opirira, amayang'anira pa inu chikuni cha moto, chikuni cha moto. Muli bwanji zikuni nonse za moto? Muli bwanji inu nyale za galasi? Muli bwanji? Piririzanibeni kuyaka, piririzanibeni kuyaka, sunganibeni moto. Anthu azidzaphunzira pa inu kupirira, anthu aziphunzira pa inu kukhulupirira, anthu aziphunzira pa inu kulimba mtima, aziphunzira pa inu chiyanjano cha mbanja, kutumikira pa ntchito ya Ambuye, aziphunzira pa inu chikuni pamaso pa Mulungu, chikuni choyakabe. Haleluya! Mulungu wathu ngwabwino kwambiri, tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Ndiloni kanthawi katsalaka ndiwerenge chapter 4 cha buku la Ekisodo. Ndifuna ndiyamike Ambuye kuti Mulungu adzusa nyale za galasi zambiri zambiri. Matochi atizunza, makolobole azunza kwambiri, moto wa maudzuwa uzunza kwambiri, zunza zunza. Mapesa tifirisa maso. Mulungu adzuse dzikuni, dzikuni. Muli bwanji dzikuni? Kodi pali wina adzipasa dzina pamene pakuti ine ndine chikuni ine? Oh, haleluya, haleluya! Tiwerenge limodzi Exodo chapter number 4, dzuyambika pa Moses dzozizwa. Passage imandilimbikitsa iyi. Exodo chapter number 4 akuti Moses alandira mphamvu yakuchita zodabwitsa, kapena kuti yakuchita zozizwa. Mphamvu yochita zozizwa timachita kulandira kuchokera kwa Yawe. Si wina abwera kutemere mphini kuti pita kwachita zozizwa. Imachokera kwa Yawe. Moses alandira mphamvu yakuchita zozizwa. Moses alandira kudzodza pakuchita zatsopano. Amachita enda Yawe. Tiwerenge verse number 1. Ndipo Moses anayankha nati, "Koma taonani, sadzakhulupirira ine kapena kumvera mawu anga, pakuti adzanena, 'Yehova sadakuonekera iwe.' Ndipo Yehova ananena naye, 'Icho nchiyani dzanja lako?' Nati, 'Ndodo.' Ndipo ananena naye, 'Iponye pansi.' Nayiponya pansi, ndipo inasanduka njoka, ndipo Moses anayithawa. Koma Yehova anati kwa Moses, 'Tambasula dzanja lako niuyigwire kumchira.' Ndipo anatambasula dzanja lake nayigwira, nikhalanso ndodo mdzanja lake. Kuti akakhulupirira kuti wakuonekera Yehova, Mulungu wa makolo awo, Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Ndipo Yehova ananenanso naye, 'Longa dzanja lako pachifuwa pako.' Ndipo analonga dzanja lake pachifuwa pake nalitulutsa, taonani, dzanja lake linali lakhate lotuwa ngati chipale chofewa. Ndipo ananena naye, "Bwezera dzanja lako pachifuwa pako." Ndipo anabwezeranso dzanja lake pachifuwa pake nalitulutsa pachifuwa pake, taonani, linasanduka lomwe lakale. Ndipo kudzatero, ngati sakhulupirira iwe ndi kusamvera mawu a chizindikiro choyamba, akapanda kukhulupirira pa chizindikiro choyamba, adzakhulupirira mawu a chizindikiro chotsiriza. Tiyimire pamenepa, tiyimire pamenepa. Nthawi sili mbali yathu, tichite pomopasa. Mozesi pachitsamba paja Mulungu adamuza, "Tiye ku Igupti." Ndiye kudali kukambirana. Mozesi adakana, "Iyayi, sindikufunako, ndine mwana. Iyayi, Farao sakandimvetsetsa. Iyayi." Adakambirana kopya Mose ndi Mulungu pachitsamba choyaka chija, mpaka na bwana Moses anena kuti, "Ineyo ndili ndi vuto, mtumiki uyuyu ndili ndi vuto." Ndiye Mulungu akuti, "Aha, vuto lako ncha manenedwe anga. Sindidziwa chonena, ndili mchibwibwi kuti sentence ichoke ndi vuto." Ndiye kumwamba kumuwuza kuti, "Moses, adalenga wamkamwa molemera nda? Adalenga wosalankhula ndani? Pita kwa Farao, ine ndidzakhala mkamwa mwako." Believer, akakutuma Mulungu amakhala mkamwa. Akakutuma Yawe amakhala mkamwa mwako, and voice yochoka mkamwa imachoka ya Mulungu, osati yako. Mulungu akakutuma, believer, amakhala mkamwa. Akumuwuza Moses, "Pita, ndidzakhala mkamwa mwako, tiye." Adalenga wachibwibwinda Moses? Moses akumuwuza Mulungu asadanyamuke, "Ndili mvuto ine, izi sinimachita bwino. Ndili mvuto ine, Farao sakandimvetsa. Ndili mvuto ine, tate mundikonzekaye." Believer, sunganene kuti uli ndi vuto. Moses anena kuti, "Ndili ndi vuto yakulankhula, ndili nayo vuto." Ndiye Mulungu kuti, "Adalenga osalankhulayo nda?" Mudziwa zinthu zambiri ngati dziko onongeka, anthu sakunena vuto yawo pamaso pa Mulungu. Nena, "Ndili mvuto, ndikangopenya mzimayi mtima wanga umathawathawa." Upemphereredwe, vuto lichoke. Kuli opemphera ena ku dziko kuno ali pa banja koma sakhutitsidwa. Ali pa banja, inde, ali ndi mkazi wawo koma sakhutitsidwa, amafuna akazi onse athane nawo. Imeneyi ndi vuto, imeneyi ndi vuto. Kusakhutitsidwa ndi vuto, koma sanena. Ali nawo ground ya utumiki koma sanena. Ali mmavuto yawa koma sanena. Believer, Moses adati, "Ah, ah, ndili mvuto." Ndinako kutsimikizika mtima kuti tiudalitsika pa topic imeneyi. Nawe kambirana kuti, "Ine ndamene ndidalenga wamkamwa molemera, ndikonzamo mkamwamo and ndichita kukhala mkamwamo kuti sukanenanso ndiwe, ndikanene ndine." Ndiye Moses akakhulupirira bwanji kuti mwandituma? Ndi adamuwuzana kuti, "Ukapita ukayankhule ndi akuluakulu awo," chifukwa nthawi zambiri ana amavuta kumvesa. Haleluya! Zina zingati sizikutheka, mukulankhula pali ana, mukulankhula pa mmafuna kuwatenga akuluakulu a Israeli pambali. Abishopu mulibwa, zina zizimafunika akuluakulu pambali. Mupereke masomphenya anu, mwauze chimene muli, Mulungu akuonekerani bwanji, akuuzani bwanji. Mukauza akuluakuluwa, akuluakulu akauza ana, akauzanso ena mwa azimayi, ndi cholinga chakuti message imene kumwamba kupasani ithekere. Mukhale ndongosolo, yambani ndi akulu. Wamkulu mwana akuzimvera pa ground, nzija mmatsutsana nokhanokha, kangana kwapsa nonse akomiti okoka ha pamene pasine kupamvesa ya mufa mtanduzo akulu ha minister gwede gwede gwede. Mudzambarenga akuluakulu kaye kwausa mwapadera kuti akuluakulu awo akuthandizani kufotokozera pang'onoang'ono. Mwansanga kwambiri adafika pa point yovomerezana. Chabwino, chabwino. Ndi Ambuye amuza kuti sikuti uli titsagana, titsagana, usachitenso mantha, ndi nawe limodzi. Zizindikiro zikaoneka, mphamvu zikaoneka kumeneko, ndi akumuwuza kuti manja mwako muli chani? Tinawerenga mawu tsogolo kuti akulandira mphamvu yakuchita zodabwitsa. Akuti manja mwanga muli ndodo, kuti ponye pansi. Kuiponya pansi ndodo, pompo pompo idasanduka njoka. Mozesi kuthawa liwiro, atadaithawa, kuithawa ndodo yake idali mmanja. Ndi no, no, bwerera, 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 usathawe, bwerera uyigwire kunjira, gwira kunjirako, usaope, gwira kunjirako, gwira kunjira kuja, bwereraso ndodo. Waona zimene sati ati ndili nawe, tenga dzanja lako uyike pachifuwa. Kutenga dzanja kuyika pachifuwa cha pa taichosa pomwepo, dzanja losokhala yakhale. Mozesi, mkono wanga, mkono wanga! Ati taubwezeraso, kubwezera, tauchosa, kuchosa mkono mwakale. Ndamuza kuti pita, pita kwa Farao. Ngati sakhulupirira chozizwa choyamba, adzakhulupirira chachiwirichi. Ngati sakhulupirira chachiwiri, adzakhulupirira choyambacho. Pita, ndili nawe. Ndimafuna nnene ku dziko langa, believer, Mulungu ali nzozizwa zambiri kuti achite, koma poyamba pa ulendo amangoonetsa zochepa, amaonetsa zochepa. Believer, Mulungu sadamuze zonse zija Mose kuti madzi ndidzagawa. Mulungu sadanene kuti kumeneko achule akachuluka. Mulungu sadazionese pachiyambi kuti kumeneko madzi akakhala magazi. Sadazionese pachiyambi kuti kumeneko nsabwe zikazunza. Sadazionese. Believer, Jehova amaonesa zochepa, koma zochuluka zimachulukirachulukira ukauyamba ulendo. Chimene chavuta kwambiri ku dziko kuno, anthu amafuna zozizwa zonse 20 zichitike Mulungu nthawi yawo yoyamba. Ulendo suda uyambe, ukufuna zozizwa zonse, eh? Amachita ziwiri kaye, kungukuuzana kuti ndili nawe, tiye. Ndimafuna ndilimbikitse wina achita zochepa, zochuluka kadzona mtsogolo. Poyamba pamayamba mchimodzi, amatha kuyamba ndi ziwiri, koma pali zozizwa zambiri, believer, zoti Mulungu akugwiritsa ntchito, akugwiritsa ntchito. Zilipo zambiri. Mulungu amachita zodabwitsa zambiri. Mulungu amadzedzemesa dziko, amadzidzimusa dzikoli, koma usayembekezere kuti zonse zichitike ulipompo. Aa, Mulungu amafuna kuti uyambe ulendo, uyambe ulendo. Zilipo zodabwitsa zina Mulungu sadakuonesere, koma azionetsera ukauyamba ulendo. Uyambe ulendo. Wina amafuna kuti ayambe utumiki atalemeralemera kale. Aa, sidzimatheka. Uyambe kaye ulendo, zozizwa zichitika. Mundimva? Zimayamba zochepa kaye, koma ndalire amene achita chozizwa chimodzi akhoza kuchita 100. Ndalire amene achita chozizwa ziwiri akhoza kuchita 200. Ndalire, yamba ulendo okhulupirira. Kakukutuma kwa Farao, kakukutuma kwa ndani, pitabe, sope nkhope zawo. Jehova akadzilemekeza. Jehova ali nawe. Akulandira mphamvu yakuchita zodabwitsa. Mwana, Mulungu amapereka mphamvuzi ndi yawe, amapereka kuthekera ndi yawe, amachita zozizwa ndi yawe, amagwiritsa ntchito adzitumiki ace amene adalapa mtima, adatembenuka mtima, amene adadzipereka kwathunthu kwa iye. Now Mulunguyo amalowa mkati mwawo, amakhala mkamwa mwawo. Mulunguyo woyakayo amapangisa kuyakabe onga nyale za galasi, onga zikuni zosunga moto. Mulunguyo amene amayakabe amakhalabe owala, amakhalabe. Believer, amayima benji pamaso pa Yawe. Ndimati lisekwerere, tamvera, zangoyamba zochepa, yembekezera zambiri pamene kumtumikira Mulungu. Tisiyane pamene pakufika na sabata ya mmawa, Mande. Lolani kuti ine ndipite kuona lina la munda. Tidzakumanenso pano, chifukwa side imeneyo ntchito ilipo, inunso mbali imeneyo tawekani. Mulungu akudalitseni kwambiri. Mulungu achulukitse chisomo. Tentipemphere. Atate, lolani kuti dziko atumiki anu ayake, akhale dzikuni, akhale nyale za galasi, ndikukaniza chinzimu cha moto wa maudzu ndi chinzimu cha moto wa mapesi, moto wa mabango. Chinzimu cha ukoloboli, chinzimu cha tochi, out mu dzina la Yesu. Ayake ananu ngati nyale za galasi, asunge moto ngati dzikuni. Mulungu, ndikupemphera, pamene mwayamba naye chozizwa chimodzi uyuyu, musansiye uyu, musansiye, musansiye. Mulungu, dzangoyamba, tipaseni kulimbika mtima kuti mwachita chozizwa ichi, kuti tilimbike mtima kuti mukakhala nafe pamaso pa Farao. Tichosereni mantha mdzina la Yesu. Tiyankhe kuti amen and amen.